Djasabra último nos a haña un kurpa sin bida, nos a haña notifikashon di parti di polis ku tabatin un kurpa sin bida den bisendario di Piscadera. E Piscadera bai banda di e mangrovenan. Akinana nos a duna asistensha na polis, nos a bai ku un di nos unidatnan pa saka e kurpa sin bida for di laman i entregá esaki na polis. Polis lo ta sigui ku e investigashon den e kaso aki pa identifiká e persona i tambe notifiká famia. Di parti di Wardakosta nos ta ekstendé nos sinsero kondolensia na famianan di e persona aki. Nos tabata tin en bèrdat hopi hopi akshon último dianan. Na Boneiru tambe nos tabata tin un akshon un par di dia pasá kaminda ku nos a haña un notifikashon ku motor di un boto Lo a daña cu dos persona na bordo. Famianan a informa nos cu nan a tende di nan un par di ora prome pero nan no a yega. A dura bastante pa nos a localisa nan. Bon trabou di nos helicopter y tambe nos avion. Nos a logra haña nan un dado momento basta leu na oost di Boneiru y nos a saca un metal shark for di Corsou bai te na Boneiru pa rescata e personanan aki y tou nan bai Boneiru. Pues un accion hopi bunita caminda nos a rescata hende y hiba nan cas bek.